stances. Puisque, sourd de mon vœu, la fortune jalouse me refuse un toit chaste ombragé d'un noyer, quelques êtres qu'on aime et qu'on pleure, une épouse et des amis, le soir, encerclent mon foyer. Ô noble faculté, ô puissance de l'âme, lavez-vous et versez à ce cœur qui s'en va l'huile sainte du fort et ranimez sa flamme, qu'il oublie aujourd'hui ce qu'hier il rêva. Lorsque la nuit est froide et que seul dans ma chambre, près de mon poêle éteint, j'entends siffler le vent, pensant aux longs baisers qu'en ces nuits de décembre se donnent les époux, mon cœur saigne, et souvent, bien souvent, je soupire, et je pleure, et j'écoute. Alors, aux saints élans, aux prières, arrivez. Vite, emportez-moi haut sous la céleste voûte, à la troisième enceinte, au parvis réservé, que je perde à mes pieds ces plaines nébuleuses, et l'hiver et la bise assiégeant mes volets, que des sphères en rond les orgues merveilleuses animent sous mes pas le jaspe des palais, que je vois à genoux les anges sans parole, qu'aux dômes étoilés je lise, triomphant, ces mots du doigt divin, ces mystiques symboles, grands secrets qu'autrefois connut le monde enfant, que lisaient les vieillards des premières années, qu'à ses fils en chaldé enseignaient chaque aïeul, sans plus songer alors à mes saisons fanées. Peut-être j'oublierai qu'ici-bas je suis seul.